lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn cawˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon leh awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Awˬ lawn peu teˇ tawn hpehꞈ ve 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ ehˉ 7 htaꞈ teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ to leh awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Ngaˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ hui nyi ve hk'e ngaˬ nyi ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hkiˇ awˬ naˬ htaꞈ ceh nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ ehˉ 26, 27 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi sheˍ. Miˬguiˬ hkawˇ htaꞈ shawˍ k'o, kuˬ taˍ ve chaw hui awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui maˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ uiˍ ve chaw hui kaꞈ maˇ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hui htawˇ maˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui htaꞈ yaꞈ nyi yaꞈ taw piˇ lawˬ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hui htaꞈ yaꞈ taw piˇ lawˬ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ, bon kanˉ htaꞈ te k'ai yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ teˇ maˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ a htoꞈ ma cawˬ le. Bon kanˉ teˇ maˬ awˬ to leuˆ yuˬ a yoˬ k'oˆ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh nyi le. Yawˇ teˇ chi taˇ awˬ ve laˇ, yawˇ bawehˆ laˇ ve laˇ, yawˇ BTh hk'aw henˇ ve le, yawˇ MD hk'aw henˇ ve le, MTh hk'aw henˇ ve le, doctor bawehˆ hk'awꞈ g'a ve le, liꞈ henˇ cuˇ yehˬ hk'aˬ ve le. Chi ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ taˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ kaˇ laˇ hpu liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ hk'aw lo k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ ve teˇ kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ loꞈ e leh te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ leuˆ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ oˇ hk'e te shawˍ ve. KLBBS liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve k'oˆ laˇ k'o, nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon leuˆ teh taˍ laˇ ve, hu teh taˍ laˇ ve chehˇ kuiˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ tuˬ ve le. Ngaˬ hui ve a ceuˬ ceuˬ liꞈ k'oˆ awˬ leh meuˇ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ nehˬ awˬ hoˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ ehˉ saˍ laꞈ ma, shaˉ yuˬ kuˇ maˍ paˍ k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ ciˉ cawˬ saˍ laꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon kanˉ te tuˬ, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ ga paˍ, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, cawˬ kaˬ lo bvuhꞈ keu a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Cawˬ kaˬ lo bon kanˉ te tuˬ k'oˆ leh bvuhꞈ a laˇ ve kaꞈ awˇ ngaˇ g'aˇ g'a mawˬ ve. Teˇ g'aˇ k'oˆ k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ sheˍ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ leuˆ yuˬ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, ကျွန်တော် ရွေးချယ်ခြင်းကို မခံရသောသူများ အားမငယ်ဖို့ အမှုတော်များမှာ ရွေးချယ်ခြင်း လူရဲ့ ရွေးချယ်ခြင်း မခံရသော်လည်းပဲ ဘုရားသခင်က တကယ်ရွေးကောက်မှ အသုံးပြုသွားမှာ ဖြစ်တဲ့အကြောင်းကို ကျွန်တော် ဝေမျှခွန်အားပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Chi pa taw leuˆ yuˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a htoꞈ ma pa taw nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ciˉ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ leuˆ teh laˇ ve le. Ciˉ cawˬ saˍ laꞈ te tuˬ k'oˆ a ve hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi htaˇ hk'a cuˉ nehˆ ehˉ, 18 hpaˇ ehˍ ve, 20 yehˬ ve hk'aˇ teˇ hpaˍ ve saˍ laꞈ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve. A htoꞈ ma pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ jaˇ leh chaw mawˇ hpehꞈ la peuˬ ve, g'a jehˇ yaˇ gawˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ e leh awˬ hk'aw leh awˬ suhˉ hiˉ tawˆ la ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ ve le. Yawˇ hui awˬ mvuhˇ ciˇ tuˬ liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'aw ceh hiˉ a ve yoˬ. Yawˇ hui aˬ maˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ miˬ htiꞈ chi g'aˇ ve teˇ tiˉ ve awˬ, M.Div awˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve awˬ, yawˇ hui awˬ pa vehˉ awˬ henˇ a ve hk'e ceh ceh maˇ shiˍ taˍ. Yawˇ hui awˬ taˍ jeˇ henˇ a ve, Yanˍ goˍ henˇ a ve, oˇ lo henˇ a ve hk'e ceh maˇ puiˉ taˍ tehꞈ dawˇ leh nawˬ hui htaꞈ chehˇ kuiˬ i ve a piˇ laˇ kaꞈ, piˇ laˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ nyi ma taˇ i. Chaw yaˇ awˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve, bawehˆ g'a ve, awˬ hoꞈ ha nyi leh nawˬ hui htaꞈ kanˉ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na tcuh laˇ tuˬ ve G'uiˬsha awˬ, nawˬ hui ve cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ ve, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma peuˇ g'a ve, nawˬ hui hk'aˬ ve cuˇ yiˍ henˇ ve, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma shehˍ ve, aˬ htoꞈ ma peuˇ ve G'uiˬsha ve nawˬ leh hk'aw maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, hteˇ awˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh teˇ geh, awˬ hawˉ lo mui taˍ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, k'aw jawˇ hk'oˆ lo mui a ve shaꞈ shaꞈ a ma teˇ hpaˍ, liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'oˆ ve htaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o teˇ maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 26, 27 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, miˬguiˬ hpawˇ lo shawˍ k'o, kuˬ yuˬ taˍ ve chaw hui awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve chaw hui maˇ ve maˇ heˆ. Maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve, chi ma ma maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ ve chaw hui kaꞈ maˇ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hui htawˇ maˇ ve maˇ heˆ. Maˇ cawˬ k'oˆ maˇ heˆ, cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ. Maˇ awˬ ve chaw a shu le? Miˬguiˬ hpawˇ lo shawˍ k'o cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw htaꞈ yaꞈ taw piˇ lawˬ tuˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ taw piˇ lawˬ tuˬ G'uiˬsha lehˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ jaˇ ve chaw, bawehˇ g'a ve chaw maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Taˇ na yaꞈ laˇ. Cuˇ yiˍ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw G'uiˬsha maˇ yehˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ hk'aw yawˇ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ mvuh jaˇ ve chaw, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, awˬ hk'eun uiˍ leh awˬ hk'eun awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw, chi hk'e ve G'uiˬsha maˇ loˍ. Chi hk'e ve htaꞈ nyi leh G'uiˬsha leuˆ ve maˇ heˆ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw, hk'aˇ awˬ hk'aw, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh shiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw yehˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw yaˇ ehˉ ceh maˍ piˇ, Sunday school ceh maˍ piˇ, yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ceh te piˇ, yaˇ miˇ saˍ laꞈ ceh te piˇ, ha lehˬ bon hkawˇ ceh te piˇ tehꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shawˍ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ chi hk'e maˇ shawˍ k'oˆ ve htaꞈ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 16, 17 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, chaw teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve, Yeˍsehˇ tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ geh lo yaˇ paˍ lonˉ teˇ suhˍ g'aˇ cawˬ ve, hiˉ g'aˇ cawˬ ve naˉ awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ leh paˍ k'oˆ ve chaw a shu le k'oˆ k'o, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ k'oˆ laˇ k'o leh, awˬ lawn awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ heh jaˇ ve, liꞈ taˍ uiˍ jaˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ to, awˬ pa Yeˍsehˇ awˬ to Daˍviˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh shawˍ a ve le. Yawˬ hawˉ paˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw kanˉ tcuh maˇ g'a ve, kanˉ yehˇ maˇ g'a ve pa taw leh, yawˬ ehˉ ceh hawˉ caˇ hawˉ tcuh a ve, oˇ ve awˬ yaˇ paˍ uiˍ Eˇliˍaˍbaˆ htaꞈ tanˬ leh awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ geh maꞈ yaˇ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ laˬ leh jawˇmawˇ ve, jawˇmawˇ te tuˬ ve naˍ manˇ hpfuhˍ piˇ tuˬ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ a tehꞈ k'oˆ leh kuˬ piˇ a ve yaˇ naˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ leh awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ ve mvuh ve Eˇliˍaˍbaˆ htaꞈ k'aˬ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ kuˬ tawˆ la ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, chaw yaˇ nyi ve hk'e ngaˬ nyi ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ to awˬ hk'aˆ mvuh leh awˬ hkiˇ awˬ ngaiˇ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Ngaˬ awˬ chaw yaˇ hk'e le te nyi ve maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hk'aw leh chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi ve, chaw yaˇ nyi ve hk'e ngaˬ nyi ve maˇ heˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw shiˍ tawˆ la ve teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ shiˍ tawˆ la ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chi ngaˬ maˇ leuˆ k'oˆ ve. Chi pa taw Saˍmo-eˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, nawˬ meh yaˇ paˍ aˉ cawˬ ve le a k'oˆ na piˇ a htaˇ, awˬ pa Yeˍsehˇ awˬ to Daˍviˆ htaꞈ hk'aˬ ma k'oˆ le. Awˬ, teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ law, awˬ pa kaꞈ leuˆ ve, awˬ pa leuˆ baˬ ve g'a hkanˍ ve, shawˍ baˬ ve g'a hkanˍ ve, yawˇ yawˬ ehˉ ceh g'oˇ chehˇ ve k'oˆ ma. Oˇ, yehˇ caˇ maˇ g'a k'oˆ gaˇ naˉ shawˍ baˬ chiˇ baˬ ve, oˇ htaˇ shaˍ maˇ, G'uiˬsha leuˆ ve yawˇ yoˬ, haˉ caˇ kuˬ veu laˇ k'oˆ leh, Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ kuˬ veu laˇ ve naˍ manˇ kuˬ piˇ ve g'a mawˬ ve. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ hpehꞈ la tuˬ k'o, Daˍviˆ aˉ hk'aw lo chehˇ kaꞈ, awˬ pa ceh kaꞈ maˇ shawˍ caˆ piˇ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve. Peuˬ k'o, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ geh yawˇ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ kuˬ hkehˍ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ laˬ ve htaꞈ awˬ viˉ paˍ Eˇliˍaˍbaˆ mawˬ htaˇ, nawˬ choˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma ca g'awˇ lehˬ la ve, aˬ htoꞈ ma ca la ve, nawˬ yawˬ ehˉ hawˉ tcuh ve maˇ heˆ laˇ, choˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma ca la ve k'oˆ deˇ piˇ ve, awˬ viˉ paˍ awˬ to kaꞈ Daˍviˆ aꞈ k'o, chaw ve chehˇ kuiˬ lo maˇ shawˍ teh leh, yawˬ hawˉ paˍ ve chehˇ kuiˬ lo ceh shawˍ baˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ ve, oˇ htoˇ yaˇ paˍ ehˉ nawˬ i jaˇ sheˍ le. Gawˇliˇyaꞈ k'oˆ ve awˬ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh maꞈ bawˆ tawˆ la ve nawˬ yawˇ htaꞈ maˇ g'aˇ taˍ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ to kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ maˇ dawˆ uiˍ. Maˇ kawˆ k'o a hteˍ teˇ ve yoˬ. Taˍ pehˆ jaˇ ve taˍ i jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh Gawˇliˇyaꞈ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htoˇ nawˬ ngaˬ hpuiˇ dawˇ ve laˇ. Ngaˬ bawˆ tuˬ nawˬ chi hk'e ceh gu laˬ ve ngaˬ hpuiˇ dawˇ ve laˇ k'o, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ awˬ to kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ maˇ dawˆ uiˍ taˍ pehˆ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ pa kaꞈ awˬ viˉ paˍ kaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ taˍ uiˍ leh maˇ shawˍ caˆ piˇ a ve, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ehˉ Daˍviˆ, yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha nawˬ hpu hkehˍ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ geh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˬ hawˉ paˍ chi maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ la ve, awˬ leh meuˇ k'o jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ nyi ve hk'e nyi ve maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ 17 g'aˇ, kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve teˇ hpaˍ, kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw bon kanˉ te tuˬ ceh awˬ hk'aw lo ceh, hk'aw lo ceh te leh hkui a laˇ ve g'a hkanˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi ma taˇ e, nyi ma taˇ loˬ. G'uiˬsha awˬ chaw yaˇ nyi ve hk'e nyi ve G'uiˬsha maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, nawˬ ve bon kanˉ awˬ hk'aw lo ve tuˬ awˬ lawn k'o teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ a htoꞈ ma le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'o, G'uiˬsha lehˬ cuˇ yiˍ uiˍ jaˇ ve, shiˍ jaˇ ve, puiˉ jaˇ ve, ceuˬ jaˇ ve, kanˉ te puiˉ jaˇ ve chaw htaꞈ leuˆ leh G'uiˬsha yawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo tcuh ve maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi ve, ngaˬ hui chaw yaˇ shawˍ ve hk'e maˇ shawˍ ve, chi teˇ maˬ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw yonˍ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ, oˇ chaw chi hpaˇ maˇ yonˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. G'uiˬsha yaˇ paˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ yawˇ ca law maˇ g'aˇ, yawˇ maˇ yonˍ, G'uiˬsha chi maˇ heˆ law dawˇ leh, awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ htaꞈ k'awꞈ hkuiˇ leh yaˇ Iˉsaˍmeˍlaˆ k'o la k'oˍ k'awꞈ te taˍ ve a taˍ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ htaꞈ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'ai htaˇ, yawˇ ve awˬ nyi ma k'oˆ leh yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ pa hpehꞈ tcuh taˍ ve yoˬ. Tawˇ yaw maˇ puiˉ tawˇ tsuhꞈ ve, chi pa taw ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ ngaˬ tawˇ tsuhꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma ma awˬ hk'oˆ lo uiˍ jaˇ ve awˬ hoˉ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a yiˇ taˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ leh, shawˍ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Daˍviˆ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw yaˇ leh paˍ hpehꞈ leh kawˆ kaꞈ kawˆ puiˉ jaˇ ve Giˉdonˍ awˬ to yoˬ awˬ pon kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ ve awˬ meh, maꞈ yaˇ lonˉ ve awˬ meh htaꞈ g'a kaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. A shaꞈ maˇ uiˍ sheˍ, i jaˇ sheˍ pa taw ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, ngaˬ a shaꞈ i jaˇ sheˍ k'oˆ ve Yeˍraˍmiˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha prophet teˇ g'aˇ hk'a shuˍ te tcuh taˍ ve, nyi ma maˇ ve lawˇ chuiˉ kuiˬ, nyi ma chi suhˉ ve, liꞈ kaꞈ maˇ shiˍ ve ngaˇ ceh ca caˇ chehˇ ve Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ leh tcuh yaˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ jaˇ ve, yonˍ yeˬ jaˇ ve, haˉ pui tehꞈ awˬ meh awˬ suhˉ g'a htaˇ hk'a gaˬ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui maˇ puiˉ ve, ngaˬ hui maˇ ceuˬ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ a leh, shiˍ la tuˬ, puiˉ la tuˬ, ceuˬ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ uiˍ sheˍ, ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ puiˉ, ngaˬ tawˇ tsuhꞈ ve, ngaˬ teꞈ chiˉ te maˇ g'a k'oˆ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ maˇ cawˬ yaꞈ piˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ htaꞈ hk'aw ceh nyi ve maˇ heˆ. Yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yawˇ htaꞈ hawˍ ve hk'e jehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leh yehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma ve a yehˇ k'awꞈ uiˍ la law ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha kuˬ laˇ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve law. ဘုရားသခင်ရဲ့ အမှုတော်ကို ကျွန်တော်တို့ ဆောင်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဘာကအရေးကြီးလဲဆိုရင် ဘုရားသခင်ရဲ့ တရားစကား၊ ဘုရားသခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို အမြဲတမ်းကြားဖို့ အရေးကြီးပါတယ်။ Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha tcuh taˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ to peu hteˇ tawˇ yaw piˇ leh tuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ taˉ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ mawˬ hpehꞈ ve. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ceuˬ kaꞈ k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te kuˬ laˇ tuˬ le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tawˇ yaw laˇ tuˬ ve le. Naˍ paw tcuhˉ tuˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ htaꞈ laꞈ kaˉ chi awˬ hk'aw lo yehˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tawˇ hk'aˬ hk'e te yaw laˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ ve awˬ hk'aw ma law le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yaꞈ nyi, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi ve htaꞈ g'aw leh bon gaˇ te tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. ဘုရားသခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကျမ်းစာကို ဖတ်ခြင်းအားဖြင့်သာလျှင် ဘုရားသခင်ရဲ့ စကားကို ကြားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဘုရားသခင် ခိုင်းတဲ့ အမှုတော်ကို ကျွန်တော်တို့ လုပ်ဆောင်လာမှာ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဓမ္မမှုတော်ဆောင်များ၊ ယုံကြည်သူများ၊ ကျမ်းစာ ဖတ်ကြပါ။ Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˉ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw k'ai te leh, hk'aˬ hk'e te bon kanˉ te g'a tuˬ le. Liꞈ hpu awˉ hk'awꞈ hiˉ peuˬ a ve, liꞈ doˬ lawˇ lo teˇ hpaˍ hk'aw 5 နှစ် laˬ 4 နှစ် laˬ, special 5 နှစ် 4 နှစ် awˉ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ hiˉ peuˬ a ve nawˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'aw peuˬ leh nawˬ hui bon kanˉ awˬ hk'aw ve te ve le. Nawˬ hui yaꞈ taw la, laꞈ sheh maˇ chiˇ tcuh. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ kaꞈ maˇ g'aw peuˬ peuˬ, maˇ g'aw nyi nyi, maˇ g'aw chehˇ chehˇ te leh, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha kawˆ kaˇ leh hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ ve. Hk'e k'o teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui bon kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hkawˇ kaˇ gaˇ k'o, bon hkawˇ ca na e ve ceh tiˉ maˇ lawˬ. A shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a leh g'a g'aw ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ k'oˆ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, သတင်းစာ k'oˆ a k'oˆ lo ngaˬ shaˍ taˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'aˇ hpaw nyi ve naˍ paw g'a na ve, yaꞈ hk'aˇ shaˍ taˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu heˍ k'oˆ a ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ pehˍ leh, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha hkawˇ kaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu awˉ hk'awꞈ hiˉ peuˬ leh, Liꞈ hpu g'aw tuˬ maˇ loˍ tehꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ leh tcuh laˇ ve htaꞈ hk'aw lo te g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu g'aw ve chi yawˇ yawˇ leˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha tawˇ hk'a dehꞈ yaw laˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw lo keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. G'awehˆ maˇ g'a a yaꞈ piˇ. Shu biˬ hteˇ chi g'a ve teˇ chi taˇ awˬ leh, MD g'a ceˇ, MD awˉ awˬ ve ceˇ, doctor bawehˆ g'a ve ceˇ. Yaꞈ piˇ yawˇ hui Liꞈ hpu maˇ g'aw g'awehˆ maˍ laˇ ve k'o, nawˬ Liꞈ hpu g'aw leh maˍ ve aꞈ, hk'e le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ maˇ te k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'aw leh na leh henˇ yuˬ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve pa taw, nyi ma taˇ i tehꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a peuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. K'o k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. A shu kanˉ te ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve, teˇ k'o G'uiˬsha ve kanˉ te ve pa taw, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˇ yaw daꞈ chehˇ tuˬ ve. တရားရေးအမှုတော်ဆောင်က ဘုရားသခင်နဲ့ အမြဲတမ်း စကားပြောနေဖို့ လိုတယ်။ စကားပြောတယ်ဆိုတာ ဘာလဲ။ စကားပြောတာ ကျွန်တော် ဆုတောင်းခြင်းပဲ။ ဘယ်အမှုကိုမျှ စိုးရိမ်ခြင်းမရှိဘဲနဲ့ ဆုတောင်းကြပါလို့ ကျမ်းစာထဲမှာ ရေးထားတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျမ်းစာမှာ ဖတ်ရင် ဘုရားနဲ့ စကား ဘယ်လိုပြောရမှာလဲ သိမှာ မဟုတ်ဘူး။ Yaˇ lo bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, a shu taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ bon lawˬ bon lawˬ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ zuhꞈ to la bon lawˬ ve, awˬ caˇ bon lawˬ ve, suh ve bon lawˬ ve ceh tiˉ te chehˇ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ maꞈ uˉ te leh awˬ chawˇ te ve k'oˆ ve, awˬ caˇ maˇ chehˇ ngaˬ hui ve bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve, Daˍyeˍlaˆ hk'e k'o mvuhˇ shawˉ teˇ pawˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw teˇ pawˆ, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ tiˍ teh taˍ leh loˍ ve, bon lawˬ ve k'oˆ ve. K'o ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ yanˇ tiˍ teh tuˬ a loˍ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˇ maˇ chehˇ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ a htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw chehˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kanˇ paˆ cawˬ ve mehˍ. Bawehˆ lehˬ maˬ awˬ hk'oˆ lo haꞈ piˇ laˇ ve leh maˬ k'oˆ awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon kanˉ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'aw ca te ve le. ဘုရားရဲ့အမှုတော်ဆောင်တယ်ဆိုတာ ဟိုးကောင်းကင်နိုင်ငံမှာ တက်ပြီးမှ ဘုရားရဲ့သားသမီး ကောင်းကင်နိုင်ငံမှာ ကြားမှာ သွားဆောင်တာ မဟုတ်ဘူး။ လူကြားထဲမှာ ဝင်မှ လူတောထဲမှာ ဝင်ပြီးမှ အမှုတော်ဆောင်တဲ့ဘဝ ဖြစ်ပါတယ်။ လူမှာ အမျိုးမျိုးရှိတယ်။ ပညာတတ်တဲ့လူ၊ ပညာမတတ်တဲ့လူ၊ ချမ်းသာတဲ့လူ၊ ဆင်းရဲတဲ့လူ၊ အမြင်လည်း အမျိုးမျိုးရှိမယ်။ Hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai kaꞈ, ngaˬ hui a shu ve teˇ shaˍ g'a hkanˍ tuˬ le. ဘယ်သူ့ကို သစ္စာခံမလဲ။ ဘုရားသခင်ကိုပဲ သစ္စာခံပါ။ Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ taꞈ pehˇ taˇ hpehꞈ tcuh. Paw sha jaˇ ve paw liꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ awˬ nu liꞈ taˇ hpehꞈ tcuh. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ceh tiˉ te. လူရဲ့ ကျွန်ခံခြင်းမဟုတ်ဘဲ လူကို အစဉ်ခံသော အမှုတော်ဆောင်များ ဖြစ်ဖို့လိုတယ်။ Ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ na ve, paw liꞈ awˬ hoˉ naꞈ teˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh na leh nawˬ hui bon kanˉ te ve k'o, maˇ maw htaꞈ bon nawˬ hui te maˇ hkanˍ. G'uiˬsha cawˇ k'o, chaw yaˇ maˇ cawˇ kaꞈ, nawˬ hui g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ceh nyi leh bon kanˉ te tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o htoꞈ ma ve le k'o, နိုင်ငံတော်နဲ့ ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားကို ရှေးဦးစွာ ရှာပါ။ ကျမ်းအကြောင်း စဉ်းစားတယ်။ အမှုတော်ထဲ ဝင်တာနဲ့ ကျွန်တော့်ကို ဘယ်ရာထူးပေးမလဲ၊ ဘယ်နေရာပေးမလဲ၊ လစာဘယ်လောက်ပေးမလဲ၊ ဘယ်လောက်ထောက်ပံ့မလဲ။ ဒီကနေ့ လူငယ်များ အမှုတော်ဆောင်တဲ့နေရာမှာ ဒါကို ဦးစားပေးတယ်။ Hpu hk'aˬ ma g'a tuˬ ve le, a htoꞈ ma teˇ tcuh laˇ tuˬ ve le. Ngaˬ hiˆ ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aˇ yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ ceh te tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hiˆ ve cuˇ yiˍ ha pa hk'oˆ chi ma ceh tiˉ keunˍ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ teˇ shiˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. နိုင်ငံတော်နဲ့ ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားကို ရှေးဦးစွာ ရှာတဲ့အသက်တာဆိုတာ ကောင်းသော character ဖြစ်ပါတယ်။ အမှုတော် သာသနာလောကမှာ ဒီ character က အရေးအကြီးဆုံးပဲ။ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chi awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ca ma g'a caˇ tuˬ ve, g'a dawˬ tuˬ ve, chehˇ kuiˬ g'a tuˬ ve a yeˇ maˇ uiˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ tiˇ te leh hk'aˬ hk'e te g'a loˍ tuˬ ve le. Awˬ lawn peu tiˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. အစဉ်အရင်ခံပါ။ အခွင့်အရေး အရင်မယူပါနဲ့။ ဝမ်းစာအတွက် အရင်မရှာပါနဲ့။ အမှုတော်အတွက် အရင် ဆက်ကပ်အားနာတဲ့ ဘုရားရဲ့ အမှုတော်ဆောင်များဖြစ်ဖို့ ကြိုးစားဖို့လိုတယ်။ Awˬ nu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma g'a te kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te, ဘယ်လိုနေရာ၊ ဘယ်လိုကဏ္ဍ၊ ဘယ်နေရာမှာပဲ ထိုင်ထိုင် တာဝန်ကျကျ အကောင်းဆုံး လုပ်ဆောင်ဖို့က ကျွန်တော်တို့ ဘုရားရွေးချယ်ထားတဲ့သူများအတွက် အရေးကြီးဆုံးပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ Ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve pa taw, yaˇ ehˉ shaˍ laꞈ ma g'a te kaꞈ, yaˇ ehˉ htaꞈ taˇ maˍ yaꞈ hk'a shehˍ maˍ piˇ, chaw mawˇ maˍ ve hk'e hk'a dehꞈ te maˍ piˇ, yonˍ hk'aˇ maˇ yaˇ ehˉ tuˬ te tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le, ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ kuiˬ lo k'awꞈ yuˬ taˆ piˇ lawˬ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve bon hpehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. ကျွန်တော်တို့ ပထမဦးစွာ ထမ်းဆောင်ရတဲ့ တာဝန်က ဒုတိယအဆင့် တက်လှမ်းမယ့် တကယ်ဖြစ်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုလည်း မမေ့ဖို့ လိုပါတယ်။ Daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te taˉ tuˬ loˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a te ve kanˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ nyi leh, ngaˇ hinˉ keunˍ ve chaw htaꞈ ngaˇ hinˉ piˇ ve ceˇ, nyiˇ hinˉ keunˍ ve chaw htaꞈ nyiˇ hinˉ piˇ ve, teˇ hinˉ keunˍ ve chaw htaꞈ teˇ hinˉ piˇ aˉ ve, ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ. Ngaˇ hinˉ g'a paˍ teˇ g'aˇ ngaˇ hinˉ g'a tuˬ te ve yoˬ. Nyiˇ hinˉ g'a paˍ teˇ g'aˇ awˬ leuˉ nyiˇ hinˉ awˬ hinˉ g'a tuˬ te ve yoˬ. Teˇ hinˉ g'a paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ k'o teˇ hinˉ tiˉ pehꞈ laˇ ve, shu aꞈ k'o nyiˇ hinˉ piˇ ve, ngaˇ hinˉ piˇ ve, ngaˬ maˇ te, yawˇ mawˇ yawˇ aꞈ hk'awꞈ piˇ a k'oˆ leh, faˇ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la htaˇ, yuˬ hk'awꞈ ve awˬ hk'oˆ deˇ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ teˇ hinˉ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ k'o, teˇ hinˉ k'awꞈ g'a tuˬ te ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e ceh tcuh laˇ ve k'o, ngaˬ maˇ te, ngaˬ chi hk'e ceh te maˇ keunˍ, ngaˬ hiˉ a ve chi hk'e ceh maˇ heˆ tehꞈ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve chehˇ kuiˬ lo teh laˇ pa taw, ngaˬ hui g'a chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a te ve kanˉ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo co caˇ leh te g'a ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'o G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh bon kanˉ te taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˉ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ jaˇ ve yoˬ. ကြားတဲ့ ဘုရား အမှုတော်ဆောင်တဲ့နေရာမှာ လူ့မျက်နှာကို မကြည့်လည်းမဖြစ်၊ မျက်နှာကို မလိုက်လည်းမရ၊ မျက်နှာလိုက်ရမယ့်အချိန်၊ မျက်နှာကို ကြည့်ပေးရမယ့်အချိန် အမျိုးမျိုး ကျွန်တော်တို့ အသက်တာမှာ ကြုံလာမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘယ်လိုပဲ ကြုံရကြုံရ အမှုတော်ဆောင်တစ်ယောက်အနေနဲ့ အမှုတော်ဆောင်တဲ့နေရာမှာ ထားရမယ့် စိတ်ထားလေးတွေ၊ အသက်တာလေးတွေ၊ ပုံသက်သေလေးတွေက အင်မတန်မှ အရေးကြီးပါတယ်။ Ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ G'uiˬsha ve kanˉ te ve nyi teˇ pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le le bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ mehˆ hpfuhˇ g'a hpu tuˬ yoˬ. Aˬ mvuhˇ lo shaˍ leh မျက်နှာဖြူ yaˇ lehˬ, အရှက်အကြောင်း မရှိရဘူးလို့ ဆိုလိုတာမဟုတ်ဘူး။ Maˇ g'a yaꞈ taw, maˇ yaꞈ taw puiˉ shaˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ lawˬ puiˉ jaˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Mehˆ hpfuhˇ g'a hpu tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ htoꞈ ma ve le. Nawˬ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ chiˇ mvuh laˇ ve chaw cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ taˍ pehˆ leh venˇbaˆ taˍ laˇ ve chaw cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ lawn hk'aiˉ toˆ laˇ ve chaw cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ paˉ awˬ ponˬ laˇ leh nyi ma k'aw ve chaw cawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ nawˬ awˬ lawn k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve chaw cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve chaw g'uˇ suhˍ lo gaˬ kaꞈ, mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ hpehꞈ te k'oˆ ve, mehˆ hpfuhˇ hpu k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, မျက်နှာဖြူ yaˇ lehˬ shaˍ laꞈ ehˉ kaꞈ, ကိုယ့်ကြိုက်သူ မကြိုက်သူ၊ ကိုယ့်နှစ်သက်သူ မနှစ်သက်သူ၊ ကိုယ့်ကို ဖက်ပါသူ မပါသူ ဘယ်လိုလူပဲဖြစ်ဖြစ် ဘုရားသခင်ရဲ့ မျက်နှာကို ထောက်ထားပြီးမှ ရိုးရှင်းနေတဲ့ မျက်နှာကို လူတိုင်းကို ချစ်ခင်ရမယ်။ Mehˆ hpfuhˇ g'a hpu tuˬ ve k'oˆ chi g'a k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw dawˇ cawˇ laˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ k'ehˉ te maˍ ve hk'e le, deˇ laˇ leh hk'aiˉ laˇ leh hkanˍ laˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ k'ehˉ te puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve laꞈ taw k'aw kaꞈ g'a hpu tuˬ yoˬ. Leh hpu a leh hpu yaˇ mehˍ. Maˇ tcuhˉ kuiˬ le, ngaˬ kanˉ te maˇ g'a, ngaˬ heh k'aw maˇ g'a, ngaˬ suhˆ htu maˇ g'a, laꞈ sheh k'oꞈ e ve, laꞈ taw k'aw maˇ hpu ve a maˍ laˇ chehˇ. Bon ceh maˍ gaˇ ve taˇ te k'oˆ gaˇ ve, bon ceh maˍ leh k'aw jaw hk'oˆ lo shaˍ laꞈ te ve ceh mehˍ, bon kanˉ te ve leh teˇ ceh yehˬ k'a hk'aw teˇ ceh heh hk'aw k'ai leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ a htoꞈ ma te jaˇ chehˇ, a htoꞈ ma te g'a ga ve k'o, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh teˇ geh hk'a tawˍ suh ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a htoꞈ ma tcuh laˇ kaꞈ te ve yoˬ. Maˍ tcuh laˇ k'o maˍ ve yoˬ. Kanˉ te tcuh laˇ k'o te ve yoˬ. Yehˬ shiˆ tcuh laˇ k'o shiˆ ve yoˬ. Hkeh tcuh laˇ kaꞈ tcuh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ kaꞈ te g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chi maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ဗိုက်ခေါက်လည်း ထူရမယ်လို့ ပြောတယ်။ ဗိုက်ဆွဲရမယ်လို့ ပြောတာမဟုတ်ဘူး။ ဗိုက်ခေါက် ထူရမယ်။ K'ehˬ duˬ g'a tuˬ ceˇ, ngaˬ tuˬ htu jaˇ laˇ, haiˬ teuˇ k'ai. Chi ve a k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve nawˬ a k'oˆ ve chaw shu ha pa hpfuhˇ piˇ laˇ tuˬ ve, ကျွန်တော် laˇ ve teˇ nawˬ maˬ te meˆ paˇ lo a k'oˆ dawˬ shaˍ laꞈ နှစ်သိန်းပဲ ရတဲ့လူရှိတယ်၊ တစ်သိန်းပဲ ရတဲ့ရှိတယ်၊ ဆယ့်နှစ်လလုံး ဆောင်ပါနော်။ လစာနည်းနည်းလေး ထောက်ပံ့မှု နည်းနည်းလေးနဲ့ အမှုတော်ဆောင်တဲ့ ဆရာ ဆရာမတွေ အများကြီးရှိတယ်။ အဲဒါ ဗိုက်ခေါက် ထူတဲ့လူရှိတယ်။ စားရသည်ဖြစ်စေ၊ မစားရသည်ဖြစ်စေ၊ လစာ အများများ ရသည်ဖြစ်စေ၊ နည်းနည်း ရသည်ဖြစ်စေ၊ အဲဒါကို အဓိက မထားဘူး။ အူမတောင့်မှ သီလဆောက်မယ်ဆိုတဲ့ စိတ် သူတို့ စိတ်ထဲမှာ မရှိဘူး။ ဘုရားရဲ့ အမှုတော်ဆောင်မယ်၊ ကျွေးတာလေးကို ကျေကျေနပ်နပ် မျိုမျိုရှက်ရှက် စားမယ်။ G'uiˬsha ve kanˉ te ve htaˇ hk'aˬ ma caꞈ laˇ ve, hk'aˬ ma taw laˇ ve k'oˆ ve a yiˇ maˇ oˬ. Meuꞈ jehˇ a kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ yoˬ. Ca leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ yoˬ. Cawˇ lawˇ k'ai guiˬ g'a tuˬ-oˬ, k'ai guiˬ maˇ tuˬ k'o G'uiˬsha ve kanˉ te maˇ g'a. Laˇ hoꞈ geh leh haˍ jaˇ leuˉ leh ha lehˬ bon hkawˇ teˇ ceuˬ leuˉ leh k'awꞈ haˍ jaˇ tuˬ ve, k'ai guiˬ tuˬ ve chaw hpehꞈ piˇ sheˍ. K'ai uiˍ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ htu tuˬ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ duˇ baˇ leh tuˬ yaˇ mehˍ. ဒါကတော့ အမြဲတမ်း ဆုတောင်းရမယ်ဆိုတာကို ဖော်ညွှန်းခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ caˇ maˇ cheˆ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Bon lawˬ ve k'oˆ chi mawꞈ k'aw meuˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teh taˍ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ chi po a leh tuˬ yaˇ mehˍ. Hkui taw k'aw kaꞈ g'a k'awꞈ htu tuˬ ceˇ, hkui taw pehˍ lo aˉ chu tcuhˍ kaꞈ maˇ tcuhˆ ve htu jaˇ ve a k'oˆ ve maˇ heˆ. Hk'awꞈ tcuh laˇ kaꞈ, a htoꞈ ma k'ai tcuh laˇ kaꞈ, hk'e k'o hk'e k'o meuꞈ te k'ai g'a ve chaw a k'oˆ gaˇ ve, maˇ k'ai gaˇ, oˇ kaˬ lo maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ma, oˇ kaˬ lo maˇ oˇ ve maˇ te gaˇ k'oˆ ma k'oˆ g'awˬ hk'aˆ ve chaw maˇ heˆ. Hk'awꞈ kaˬ lo k'ai peu laˇ kaꞈ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ te tuˬ yoˬ, ngaˬ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hkui taw pehˍ kaꞈ g'a tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui te gaˇ leh te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te tcuh laˇ leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shiˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve teˇ hpaˍ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ leuˆ teh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve ceuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ leuˆ teh laˇ ve maˇ heˆ ve pa taw, hk'aˬ ve chehˇ kuiˬ hk'aˬ ve teˇ kaˬ ngaˬ hui g'a te kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hk'a maˍ taˇ la gaˇ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ teˇ shiˉ le le bon maˍ peuˬ aˉ k'o, awˬ yaˇ paˍ ehˉ teˇ chi teˇ hpaˍ yaˇ paˍ ehˉ a shiˍ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ peˆ ca pehˍ piˇ toˇ ve ceˇ ve G'uiˬsha. paˉ pehˉ ehˉ te leh ca pehˬ piˇ toˇ ve, teˇ shiˉ le le te chehˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te ve, taˇ vaˇ bon maˇ k'o k'ai chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ shiˉ gaˬ leh a htoꞈ ma hpehꞈ leh mvuhˇ yeˬ la jaˇ, awˬ kaˆ kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, bon maˍ leh k'awꞈ la kaꞈ awˬ pa awˬ maˇ heˆ hk'e le suh suh chehˇ a leh, liꞈ k'awꞈ g'aw mui a ve yoˬ. Awˬ yanˇ paˍ iˉ chi a htoꞈ ma te le hkuˇ nu hk'a htiꞈ tcuhˉ leh aˉ poꞈ hk'a k'awꞈ gu veuˬ leh awˬ pa awˬ pa huˉ a ve, a pa-oˬ, ngaˬ gu a-oˬ mehˍ k'oˆ ve, htoꞈ ma gu a ve le. Chi teˇ shiˉ liꞈ ca piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve, yaˇ paˍ-oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve kaˆ jaˇ ve nehˆ jaˇ ve taˇ k'ai k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ, ngaˬ k'ai tuˬ ve k'oˆ ve, awˬ pa k'oˆ maˇ g'a ve awˬ leh meuˇ gaˬ leh yaˇ paˍ chi htaꞈ kaꞈ, chi teˇ shiˉ awˬ chi ma ma taˇ piˇ, chi maˇ heˆ ceh hpehꞈ k'oˆ leh chi maˇ heˆ te k'ai tcuh ve yoˬ. Yaˇ paˍ yehˇ chi ve kaꞈ yawˇ vuiˬ shaˍ yuˬ leh k'ai ve yoˬ. Venˇ k'awꞈ venˇ yehˬ k'ai teˇ yehˬ teˇ yehˬ ca piˇ toˇ ve, shaiˍ hk'aw piˇ ve, yehˬ piˇ ve, awˬ leh meuˇ teˇ pawehˇ teˇ ceuˬ peu eˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ g'a nehˆ jaˇ, kaˆ kaꞈ kaˆ jaˇ, meuˇ guiˬ g'a nawˉ e hpehꞈ la-oˬ. Chi pa awˬ leh meuˇ teˇ yehˬ k'awꞈ nyi a shaꞈ piˇ tuˬ naˍ nyi yehˬ miˉ dawˆ hoˆ a ve yehˬ lonˉ teˇ yehˬ mawˬ ve, chaw chehˇ nawˬ kaꞈ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai ve yoˬ. Yehˬ miˉ paˇ lo te leh yehˬ miˉ aꞈ nyiˉ tuˬ ve le, behˬ nyiˉ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ nyiˇ ve teˇ chiˉ maˇ kaˇ, nyiˇ pawˆ nyiˇ ve maˇ kaˇ, shehˆ pawˆ nyiˇ maˇ kaˇ, awˇ pawˆ nyiˇ maˇ, maˇ kaˇ ceh nyiˉ lo a ve, maˇ tawˆ la ceh yehˬ miˉ aꞈ dawˆ chehˇ ve to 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 g'aˇ hteꞈ dawˆ piˇ ve, teˇ hkui gaˬ leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tawˆ la ve, a htoꞈ ma le yaˇ paˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve hteꞈ hk'aw g'a nyi hehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ leh k'ai shaˍ mehˍ awˬ bon jaˇ k'oˆ leh g'uiˇ k'oꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ shiˉ poˬ k'ai-oˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ hpaˆ hk'e gaˬ leh teˇ pawˆ awˬ pa chi bon yehˬ hk'aw lo bon k'awꞈ maˍ ve yoˬ. Bon maˍ peuˬ leh awˬ yanˇ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw mawˬ lonˉ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o tawˆ la leh shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ htaˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ mui a ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tawˆ la ve g'uˇ suhˍ tawˆ la ve. Ngaˬ cawˬ hk'aw lo teˇ hk'oˆ kaꞈ maˇ gaˬ jaw. Ngaˬ kaꞈ nawˬ hui a maˇ shiˍ, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ cawˬ hk'aw lo peu laˇ ve, k'oˆ laˬ ve teˇ shiˉ hpaˆ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ aˉ hk'aw chehˇ ve, ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ suh k'o, ngaˬ ve awˬ hpawˇ kaꞈ suh leh nyi ma luˬ jaˇ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ lo dawˇ leh, ngaˬ mvuhˇ hpe teˇ htaiˍ lo taˆ leh aˉ hkeh hpehˇ leh, piˇ htawꞈ chi tehˬ leh, awˬ peˍ yuˬ sha te chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui awˬ hawˉ lo kuˬ ve teˇ liˇ taw teˇ liˇ taw law kaˇ ve, teˇ nyiˇ pawˆ kuˬ laˇ ve ngaˬ maˇ yaꞈ e. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ kuˬ lo a ve yehˬ miˉ kaꞈ k'awꞈ dawˆ laˇ ve pa taw, a shu naˬ dawˇ leh ngaˬ ca yaꞈ nyi ve, yaˇ paˍ yehˇ teˇ chi teˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ law. Mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ k'ehˉ shiˍ G'uiˬsha, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e le te leh, liꞈ teˇ k'oˆ piˇ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Ngaˬ htaꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve law. Liꞈ chi ve awˬ g'aw nyi k'oˆ laˇ ve, hk'e te leh g'uiˇ k'oꞈ e sheˍ laˇ ve, ngaˬ kaꞈ mvuhˇ hpe maˇ pehˇ sheˍ, awˬ hawˉ kaꞈ iˉ chehˇ a leh piˇ laˇ ve awˬ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ leh ngaˬ hui awˬ ta ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh, yaꞈ nyi teꞈ ve a shaꞈ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ lo bvuhꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ jaˇ dawˇ sha jaˇ e shehˍ. Chi pa taw mvuhˇ hpe lo ngaˬ aˉ hkeh hpeh juˬ aˉ leh, awˬ peˍ nyiˉ pehˍ a te ve, teˇ pawˆ mvuhˇ hpe k'awꞈ taˆ e leh aˉ hkeh a yehˉ hkui baˬ leh, piˇ htawꞈ a yehˉ yuˬ baˬ leh, liꞈ chi htaꞈ hk'a leh k'awꞈ g'aw ve k'o, liꞈ awˬ hawˉ lo bvuhꞈ a laˇ ve, leˇ shaˍ address hk'a shuˍ ehˍ, yaꞈ nyi nawˬ geh bon yehˬ lo laˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi yaˇ paˍ yehˇ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ehˉ htaꞈ maˇ feu laˇ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ nawˬ hui mawˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yoˬ k'oˆ leh ca k'awꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ awˬ to k'aw jaw hk'oˆ lo yaꞈ la ve yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ beh puˇ a leh, mehˆ g'uiˬ daꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, bon maˍ puiˉ jaˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve, teꞈ chiˉ maˇ puiˉ ve, teꞈ chiˉ maˇ na g'a ve, yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ puiˉ yawˇ hpehꞈ ve hk'e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi laꞈ maˍ g'a leh, a shu yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ hk'a leh gu taˍ laˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, oˇ ve htaꞈ keunˍ ve hk'e kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ gu taˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ, nyi ma taˇ e. Hk'oˆ hkaꞈ Daˍviˆ htaꞈ dawˇ nawˇ kaꞈ, awˬ pa kaꞈ maˇ shawˍ caˆ, awˬ viˉ kaꞈ maˇ shawˍ caˆ, jawˇmawˇ kaꞈ a yeˇ maˇ teh, Gawˇliˇyaꞈ awˬ lonˉ k'o g'uiˬ g'uiˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ piˇ kaꞈ, nawˬ kuˬ chehˇ ve teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh na laˬ ve yoˬ k'oˆ leh Kawˇrenˍhtuˆ htaꞈ g'aˇ ve a shu. Awˬ htaiˍ maˇ mvuh, bawehˇ maˇ g'a, cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ maˇ cawˬ kaꞈ nyi ma taˆ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ peˍ piˇ pa piˇ g'a leh, leuˆ yuˬ leh yehˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, bon kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui loꞈ-e ve k'o, yaˇ paˍ yaˇ teˇ g'aˇ cuˇ leh, chaw teˇ g'aˇ ve co ha htaꞈ k'awꞈ piˇ g'a ve, nawˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ-a ve chaw, maˇ puiˉ-a ve chaw tehꞈ shu maˇ shawˍ caˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, mehˉ k'ai ve co ha maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ cuˇ leh te tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, nyi ma taˆ-e, nyi ma taˆ loˬ. G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ nyi ve hk'e nyi maˇ heˆ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi ve pa taw, nawˬ hui ve nyi ma G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha hk'a leh leuˆ yuˬ leh yehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo bawehˇ g'a ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ htaꞈ hkawˇ awˬ g'a htaꞈ nyi leh, kanˉ awˬ hk'aw lo tcuh ve aꞈ kehˉ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a shu htaꞈ leuˆ yuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ bon hk'a leh lawˬ ve awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ g'a ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ coˇ caˇ veuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.